Программу концерта продолжат части из ОСТ-сюиты Мурата Кабардокова. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ си лъэпкъыу дышэхэ, сэ Молэ Левент. Псори ныщхьэбэ щедгъэкӏуэкӏыну ещанэрей нэтыным фыкъызогъэблагъэ. İyi akşamlar sevgili Mole Videos izleyicileri. Bu akşam 80. Canlı yayın video ile sizlerle birlikteyiz. Değerli konuklarım, değerli izleyenlerim, Adige Dili ve yazın günü olması hasebiyle bu güzel gününüzü, bu özel gününüzü kutlayarak yayınımıza başlamak istiyorum efendim. Bu akşamki yayınımız Kabardauka Murat. Kabardauka Murat bu akşam bize St. Petersburg kentinden canlı olarak bağlanarak bu programımıza katılacak. Bu akşamki programımızı ayağın tozuyla bize katkıda bulunacak Kiler Bayar ile beraber sunacağız. Şimdiden kendisine de ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum değerli konuklarım. Bayar hoş geldin. Sen de uzun bir yoldan sonra aramıza yolu kat ettin, aramıza katıldın. Hoş geldin diyorum efendim. Upso Levent, upso. Değerli izleyenlerim, Kabardauka Murat kimdir? İlk önce kısa bir bibliografisini okumak istiyorum, müsaadeniz olur ise. Kabardauka Murat 29 Ocak 1986'da Nalçik'te doğdu. 7 yaşında girdiği müzik okulunda aldığı piyano ve gitar eğitimiyle müziğe başlayan Kabardauka, 13 yaşında kompozisyon okumaya başladı. 2009 yılında da Kuzey Kafkasya Devlet Enstitüsü'nden onur derecesiyle mezun oldu. Aynı yıl piyano için Çerkes melodileri notalarını yayınladı. 2012 yılında St. Petersburg Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldu. St. Petersburg'da müzisyenliğe devam eden Kabardauka, 5 diskten oluşan Kafkasya Senfonisi adlı albümü yayınladı. Bu kapsamda Kabardey-Balkar bestecilerinin senfonik ve oda çalışmaları kaydedildi ve bu programla St. Petersburg, Moskova, Nalçik'te konserler düzenlendi. 2013 yılında Kafkasya Senfonisi projesi ile Kabardey-Balkar Cumhuriyeti Halk Sanatçısı unvanını aldı. 2014 yılında da Alexander Sokurov'un yönettiği ve 72. Venedik Film Festivali'nde 2 ödül alan Frankofon filminin film müziğini besteledi. 2015 yılında St. Petersburg Filarmoni Küçük Salonu'nda Sözsüz albümünü kaydetti. 2016 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde 10'dan fazla şehirde sahne aldı. 2017, 18 ve 19 yıllarında gerek performansı ve gerekse bestelediği opera müzikleri, özellikle de film müzikleriyle başarılı çalışmalarını devam ettirdi ve büyük bir beğeni topladı. 2020 yılında da Rusya'nın en büyük besteciler yarışması olan Skor adlı yarışmada film müziği kategorisinde birincilik kazandı. Değerli konuklarım, değerli izleyenler, Murat Kabardoko hakkında, Kabardoko Murat hakkında kısa bir bibliografi Türkçe okudum. Bu akşamki yayınımızda biraz önce de bahsettiğim gibi Kilar Bayar'da özet çeviri şeklinde bizlere yardımcı olacak. Araş Bayar, verite adiyebzeke bibliografi jipemesi guapes. Упсэу, Левент. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Молэ видео напалъэм иригъэкӏуэкӏ занщӏэу нэтыным еплъыну къытхуеблэгъа, къытхыхьа ди къуэш, ди шыпхъу, ныбжьэгъу псоми ди гуапэу сэлам фыдох. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэщ ди лъэпкъэгъу цӏэрыӏуэ Къэбэрдокъуэ Мурат. Къэбэрдокъуэ Мурат 1323 гъэм Налчик къыщыхъуащ. Илъэсиблым иту пианинэ, гитарэ гъэсэныгъэм хуеджэу щӏидзащ. Къэбэрдокъуэр илъэс 70 щыхъум композицие еджэу хуежьащ. 2002 илъэсым Северный Кавказ къэрал институт университетым щӏыхь зиӏэ дипломкӏэ къиухащ. А илъэс дыдэм пианинэм папщӏэ адыгэ макъамэхэм и нотэхэр къыдигъэкӏащ. 2010 илъэсым Петербург къэрал консерваториер къиухащ. Кавказ симфоние зи цӏэ альбомитху къыдигъэкӏащ. Абы хэту Петербург, Москва, Налчик концертхэр зэрагъэпэщащ. 2010 гъэм Кавказ симфоние проектым папщӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ лъэпкъ артист фӏэщыгъэцӏэр къыхуагъэфэщащ. 2017 гъэм Венецие щекӏуэкӏа кинофильм фестивалым фэеплъ цӏэ лъапӏитӏ къэзыхьа Франкофон кином и макъамэр зэхилъхьащ. 2020 гъэм Петербург филармоние зал цӏыкӏум Псалъэншэ альбомыр щитхащ. 2020 гъэм Америкэм 2010, 10, 20 илъэсхэми и лэжьыгъэхэр лъэщу иригъэкӏуэкӏ оперэ макъамэхэр, псом хуэмыдэу фильм, кино макъамэхэр цӏыхухэм хуабжьу ягу ирихьу абы толэжьыхь. Упсэу, Баяр. Аращи, ди хьэщӏэр дгъэгувэным жызоӏэри, къеблагъэ, Мурат. Упсэу, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, гуп махуэ апщий. Упсэу, Мурат, къеблагъэ. Уэ птеухуауэ, уи лэжьыгъэм теухуауэ интернетым куэд дыдэ итщ. Дэ дыгъэкӏэщӏри, мащӏэу тӏэкӏу дыкъеджащ. Иджы уэ уи макъымкӏэ, уэ уи гъащӏэр, уи лэжьыгъэр, ущыщӏалэм, ущысабийм теухуауэ узыхуейм хуэдэуэ хэхэсым щыпсэу уи лъэпкъэгъухэм закъебгъэцӏыхумэ, ди гуапэщи, къеблагъэ. Упсэу. Къеблагъэ, Мурат. Сыкъеблэгъауэ щызбгъэӏэнур сыт щызоӏэри ара? Нтӏэ, уэ уи гъащӏэм теухуауэ интернетым ит зыгуэр тӏэкӏу къитхри дэ дыкъеджащ, ауэ Уэ уи макъкӏэ, уи щӏалэгъуэм теухуауэ, уи сабиигъуэм теухуауэ, псалъэм папщӏэ, уи къуажэм, сыт хуэдэ къуажэм ущыщ, мис мыхэм укъытхутепсэлъыхьуэ уи лъэпкъэгъухэм закъебгъэцӏыхумэ, Ар ди гуапэщ. жысӏэнщ, си унэцӏэр зэрыжыпӏа, зэрыхэвгъэщам. Къэбэрдокъуэщ, сэ къуажэкӏэ Инарыкъуей, Верхний Курп, урысыбзэкӏэ Верхний Курпщ иджыпсту зэреджэри. Сэ Налчик сыкъыщалъхуащ икӏи абы иджыпсту дапщэ илъэс тӏощӏрэ плӏы хъухурэ сыдэсащ. Ар итӏанэ Петербург сыӏэпхъуэжауэ ара. Налчик си щӏэныгъэри си ӏэщӏагъэри нэхъыбэу абы къыщысщӏащ. Си егъэджакӏуэхэр нэхъыбэу, си ныбжьэгъухэр псори нэхъыбэхэр абы щыщщ. Налчик сэ сыкъыщыдэхъуар. Апхуэдэу жыпӏэу щытми, си аращ си ӏуэхур зэрытетыр. Егъэджакӏуэ еджапӏэми псори Налчик къыщызухащ. Университетми илъэс зыбжанэкӏэ сыщеджащ, къэрал университетым. Институт искусств илъэситху къэзуха гитарэмрэ композициемрэ. Итӏанэ Петербург илъэс дапщэ минитӏрэ пщыкӏутӏым, пцӏы соупс, минитӏрэ бгъум консерваторием сыщӏэтӏысхьэри, аспирантурэ къэзухащ илъэсипщ, илъэсищ ипэ иужькӏэ. Упсэу. Нтӏэ, нэтыныр екӏуэкӏыху къыдэплъхэми зы упщӏэ зыгуэрхэр къатхыну къыщӏэкӏынщ. Абы ипэ ихуэуэ дэ упщӏэ зыбжанэ дгъэхьэзыращи, нэхъри нэхъ укъацӏыхун папщӏэ а упщӏэхэр уэстынщ. Уэри узыхуейм хуэдэу къытепсэлъыхьмэ, ди гуапэщ. Değerli konuklarımız, bu akşamki yayınımızı ben daha çok Türkçe soruları ileterek devam ettireceğim. Ana dildeki kısımlar genellikle Bayar abi, Bayar Bey yönetecek, devam ettirecek. Yayının konuğumuza sormak istediğiniz sorular var ise canlı messenger, canlı sohbet kısmından sorularınızı yazarsanız bizim sorularımızın bitiminin akabinde sizlerin sorularınızı da konuğumuza ileteceğiz diyorum. Къеблагъэ, Bayar. Нтӏэ, Мурат, си къуэш, цӏэрыӏуэ хъуа цӏыху псоми упщӏэ щраткӏэ япэ дыдэкӏэ мыпхуэдэу кърагъажьэ, мыр классикыуэ упщӏэщ. Мы ӏэщӏагъэр къыщӏыхэпхам и щхьэусыгъуэм жари кърагъажьэри, уэ музыкэм, макъамэ тхыным ухуэзыунэтӏар, утезыгъэгушхуар хэт е зы ӏуэхугъуэ гуэрэ къэхъууэ абы уехъуапсэуэ абы утригъэгушхуа хьэмэрэ нэхъыжь гуэрэ щапхъэ пхуэхъууэ абы утригъэгушхуауэ ара? Сыщыгушыӏэм ӏэщӏагъэм сэ езым сыкъыхихащ жызоӏэ. Абы и пэж хэлъ хъунщ, ауэ си адэ-анэр езыхэр музыкантщ. Си анэр иджыпсту виолончелым йоуэ Налчик и симфонический оркестрым. Иджы ахэри абыхэм я лъыр сэ силъкъэ. Ара хъун си щӏэныгъэр, си щӏэныгъэр, си ӏэщӏагъэ къыщыдэкӏар, и лъабжьэр ара хъун, си адэ-анэра хъун. Адэкӏэ еджапӏэм сыщыкӏуэри, хъут, сщӏэр хъут, сщӏэр сфӏэфӏти, адэкӏэ апхуэдэу хъуа, музыкант сыхъуа. Кӏэщӏу жыпӏэмэ ара. Левент, кысэджэ? Сызэрысабиигъуэр сощӏэж, сигу ирихьт. Икӏи хъут сщӏэри, тӏури зэтехуэри, итӏанэ музыкэри схуэтхыу хъуу къыщӏэкӏати, псори, псори зэтехьа. Murat Bey, Murat, kısaca özetleyecek olursam değerli konuklarım, küçüklüğünden beri müziğe oldukça ilgi duyduğunu belirtiyor. Ve müziğe yatkınlığının ana sebebi anne ve babası da Nalçik kentinde müzisyenmiş, müzikle uğraşıyormuş. Bundan dolayı küçüklüğümden beri müziğe yakınlığım vardı, kulak aşinalığım vardı. Gerek genetik olsun gerekse sanatsal anlamda bu merakın oluşmasında anne ve babamın büyük bir etkisinin olduğunu söyleyebilirim dedi konuğumuz. Етӏанэрей упщӏэм дыхуэкӏуэн абы щыгъуэ? Нэблагъэ. Левент зыри жиӏар къызгурыӏуакъым, ауэ зэрыгуфӏэр, сызэрыгуфӏэм щхьэкӏэ сэри согуфӏэ. Уэ, уэ жыпӏар тыркубзэ ищӏыжауэ ара уэ, уэ къызжепӏахэр? Къызгурыӏуащ, сыгушыӏуарэ. Нтӏэ, Мурат, лъэпкъ макъамэжьхэр нобэрей гъащӏэм егъэкъун ӏуэхум дауэ уеплърэ? Лъэпкъ уэрэдыжьу зэрыщыту дыхъумэм нэхъыфӏ, хьэмэрэ хэлъхьэ гуэрэ хуэпщӏмэ нэхъ къэрал псом нэхъ къащӏэуэ нэхъ зиужьын, ди макъамэм нэхъ зиужьын? Дауэ къыпщыхъурэ мы еплъыкӏэр? Murat seri мы упщӏэр занщӏэу тыркубзэкӏэ жезын segens. Otantik Çerkez müziklerinin melodilerinize edilmesini nasıl buluyorsunuz? Halk melodilerimiz, şarkılarımız orijinal halini korumalı mı yoksa modernize edilerek yayınlanmalı mı? Къеблагъэ, Мурат. Упсэу. Иджысту макъамэм сытепсэлъыхьынщ, ауэ а макъамэ закъуэкъым зытеухуар. Е мыра, е мыра пщӏыну сэ си дежкӏэ ар хэкӏыпӏэкъым. Уи макъамэр нэгъуэщӏым ебгъэдэӏуэну щытмэ, тӏури ухуейщ. Уи макъамэ зэрыщытар ди адэжьхэм зэрыжаӏэм хуэдэу, зэрагъэзащӏэм хуэдэу, апхуэдэу пхуэ къэбгъэнэну хуейщ. Апхуэдэ ансамбли диӏащ Къардэнгъущӏ Зырамыку фцӏыхуӏэ. Мис абы уэрэдыр пасэрейм хуэдэу жиӏэт. Иджыпсту ансамбль куэд щыӏэщ, а уэрэдыжьхэр нэгъуэщӏу зэхъуэкӏауэ жаӏэу. Сэри уэрэдыжьыр зызохъуэкӏ зэзэмызэ. Сэ си дежкӏэ гъуэгур сэ си лъэныкъуэкӏэ мыращ. Етӏуанэ гъуэгур иджыри зэ жызоӏуж. А пасэрей уэрэдхэр зэрыщытам хуэдэу хужыӏэфу щытмэ, ар фӏыщ. Икӏи мис а гъуэгуитӏкӏэ укӏуэу щытмэ, а гъуэгуитӏри зэкӏэ зэгуэкӏыну, зэкӏэ зэгухьэнущ, ар фӏыщ. Псори дунейпсо культурэ, дунейпсо макъамэр апхуэдэу зэрыщытыр. Дэри дежкӏи сэ сызэригугъэмкӏэ апхуэдэу щытын хуейщ. Псо. Левент зэбдзэкӏрэ тыркубзэ? Ули ӏэмал уимэ уэ зэбдзэкӏмэ нэхъыфӏщ. Кууэ жиӏащ Мурат пхэнжу жезыным сэ. Evet, sorduğumuz soru otantik müziklerimizin eski haliyle kalması mıydı? Modern hale getirdiğimizde özünden uzaklaşır mı gibi bir soruydu. Her ikisi de olmalı diyor. Orijinal haliyle söyleyen gruplarımız vardı. Örnek verdi. Qardanğuş Zıramık derlemeciydi. Derledi, toparladı ve eski haliyle söyledi. Ama dünyanın tanıması için de farklı yorumlarla farklı şeyler katarak da seslendirmek gerekiyor kısaca şeklinde özetledi. O zaman üçüncü soruya geçelim Levent. Daha sonra sürprizimizi yapalım. Tamam, ещанэрей упщӏэри сэ сыноупщӏынщ, Мурат хуэзауэ ухуейм Баяр. Упщӏэ тыншу седжэфыну си гугъэмкӏэ. Мурат лъэпкъ макъамэ ӏэмэпсымэхэр симфонихэ оркестрым хэвгъэхьэрэ? Псалъэм папщӏэ, шыкӏэпшынэ, къамыл, ӏэпэпшынэ хуэдэ адыгэ инструментхэри уи оркестрам, симфониям хэбгъэхьэрэ? Мыхэм дауэ уеплърэ? Фӏыуэ соплъ, итӏани япэрауэ шыкӏэпшынэм теухуауэ жысӏэнщ сэ. Иуаз Зубер и цӏэ хэсӏуну сыхуейт. Абы иджыпсту шыкӏэпшынэ нэхъ нэхъыфӏу ещӏ. Нэхъыфӏу жыхуэсӏэр нэхъ концертный варианту, нэхъ скрипкэ къызытещӏыкӏари виолэт. Иджы виолэм залышхуэхэр сытми кӏэщӏу жыпӏэмэ, Зубер иджыпсту ищӏ пшынэхэр, шыкӏэпшынэхэр. Ар оркестрым сэ си дежкӏэ хуэзэгъэнущ. Оркестрым хэзгъувакъым, пхъэцӏыч нэмыщӏ, даулрэ пхъэцӏычрэ хэзгъуващ, ауэ кином сэ си ӏэпэпшынэ, ӏэпэпшынэ сиӏэщи, ӏэпэпшынэр хэзгъуващ кином, ӏэпэпшынэ, киномузыкэм. Итӏанэ театральнэ музыкэми абыи хэзгъуващ. ӏэпэпшынэр, пшынэрэ шыкӏэпшынэр иджыпсту зы кино къыдэкӏынущи, абы шыкӏэпшынэ хэдгъувэну ди гугъэщ. Зубер еуэу, щапхъэм папщӏэ. Оркестрым си гугъуэт хуэстхыну шыкӏэпшынэм зэкӏэ схузэфӏэкӏ сиӏэкъым. Levent? Çerkez enstrümanları çalışmalarına kattığından bahsediyor. Özellikle Yavaz Züber ismini burada anmadan geçmedi konuğumuz. Özellikle Yavaz Züber'in çalışmalarını ilgiyle takip ettiğini ve önem verdiğini ve senfoni veyahut da diğer çalma şeklindeki programlarını değerli bulduğunu ve bu çalışmalarını özellikle film müziklerine katmak istediğini ve hatta yakında yayınlanacak bir filmde de film müziğinde de Yavaz Züber'in Şikepşine ile yer aldığını ve yakında da sahne ekranlara geleceğini bahsetti. Çerkez müzik aletlerini özellikle orkestradan ziyade film müzikleri ve tiyatro müzikleri şeklinde yaptığı çalışmalarda öncelik verdiğini belirtti. Murat нытӏэ уи оркестр симфониехэм уи лэжьыгъэхэм ӏэпэпшынэ иужькӏэ ӏэпэпшынэ слъэгъуащ. Апхуэдэ адыгэ инструментхэри хэту лэжьыгъэри утебгъуащ тӏэкӏу ара нэхъ кино фильмхэр мыхъуу мыпхуэдэ музыка еуэ организациями хэтауэ слъэгъуащ, ауэ пхэнжу ӏэпэпшынэ слъэгъуат, абы щхьэкӏэ сыноупщӏ жысӏащ мыр. Ӏэпэпшынэм сэ езым соуэ, а кино жыхуэсӏар абы сэ ар сэ стхыжащ, сэ сейуэ стхыжащ. Концертым зэзэмызэ ӏэпэпшынэми соуэ, шыкӏэпшынэм апхуэдэу сеуэфкъыми. Иджыри дгъэхьэзырынущ, си виолончелистыр шыкӏэпшынэ тӏэкӏу езгъэсэну сыхуейуэ аращи, ари хэдгъэувэн ди гугъэщ. Нтӏэ, Левент. Мы ӏуэхур Къэбэрдокъуэ Мурат сепсэлъылӏэнуэ занщӏэу нэтыным къезгъэблэгъащ жыпӏэу къыщызжепӏам сэ Налшык сыщыӏэт. Дыгъуасэ Анкара сыкъэсыжауэ аращ. Ар зэрызэхэсхыуэ Хьэӏупэ Джэбрэӏил сигу къэкӏащ. Псалъэм папщӏэ сэ сыпхъащӏэщ, Левент хъумакӏуэщ. Уэр хуэдэ цӏэрыӏуэ хъуауэ макъамэм, музыкэм елэжь цӏыхур епсэлъэн хуейр сэ сщӏэрэ, нэхъ макъамэм, музыкэм хищӏыкӏыу зыгуэрэ хъун хуейти, уэ ктепхуауэ нэхъ ӏуэху пэжри зыщӏэнур жызыӏэнури, уэрей Хьэӏупэ Джэбрэӏил нэхъыжь, ди нэхъыжьыфӏрам жысӏэри ар сигу къэкӏри, телефонкӏэ сепсэлъат. Кхъыӏэ жысӏа хъунумэ, мо зы дакъикъипщӏ хуэдиз зэман уиӏэмэ, Къэбэрдокъуэ Мурат теухуауэ псалъитӏ къыджепӏатэмэ, видеокӏэ тесхынти, нэтыным къыщыдгъэлъэгъуэн жысӏэри сыщелъэӏум, пщӏэшхуэ къытхуищӏри тхьэразэ къыхухъу. Уэ уэрауэ къыщӏэкӏынщ ар, сэ дауи игъащӏэм сыкъилъэгъуатэкъыми, си цӏэр жесӏэ зыкъезгъэцӏыхури, занщӏэу сыкӏуэри и дей. Кӏэщӏыуэ зыгуэрэ тӏэкӏу тесхащ уэ птеухуауи. Ди нэхъыжьыфӏ, композитор, усакӏуэ, тхакӏуэ Хьэӏупэ Джэбрэӏил Тыркуми, хэхэсми, хэкуми псоми фӏыуэ къацӏыхууэ, пщӏэшхуэ хуащӏу ди нэхъыжьыфӏ Хьэӏупэ Джэбрэӏил и псалъэмакъым федаӏуэ-тӏэ. Нтӏэ, адыгэ лъэпкъыр ӏуэрыӏуатэкӏэ, адыгэ уэрэдыжь, къафэ, удж, къамыл макъамэ, сыткӏэ къапщтэмэ-щэ, фольклор жыхуаӏэращ дуней латиныбзэкӏэ къапщтэми, мы дунейм зы лъэпкъ, ар сэ жысӏэкъым, ар Урысейм гупсысакӏуэшхуэ исам жиӏащ. Зы лъэпкъ, дуней псом лъэпкъыу тетым хэлъхьэныгъэ а фольклор жыхуаӏэм хилъхьамэ, адыгэ лъэпкъым хилъхьащ жари. Иджы ар щӏыжысӏэр сыт? Псыпэр зыдэкӏуэм псыкӏэри мажэ, жи. Къыбгурыӏуэ, ар уимыӏэу хъунукъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ усыгъэкӏэ къапщтэмэ-щэ, мес Агънокъуэ Лашэ жери диӏэ. Адыгэм, къэбэрдей адыгэхэм я литературэ жыхуэтӏэр-щэ, сэ си анэм и адэ Пащӏэ Бэчмырзэ тхыпкъ жиӏэт, абы хьэрыпкӏэ хьэрф жиӏэт абы. Езым къигупсысыжри и усэхэр итхауэ щытащ. Мыдкӏэ укъакӏуэм совет революцэри къэхъей псори усакӏуэшхуэ диӏащ. Ауэ дэ димыӏэурэ къэкӏуар нэхъ композитор жыхуаӏэр, музыкэ зытх. Ар иужь дыдэ къэб адыгэ, адыгэ культурэ жыхуэтӏэм-щэ, культурэр. щитӏым щӏегъу культурэ зиӏисыр къубжыным а къомыр къэзбжауэ, музыкэ, музыкальнэ культурэ жыхуэтӏэ музыкэмкӏэ культурэм нэхъ дыкъыкӏэрыхуауэ щытати, тхущӏ гъэхэм Ленинград щрагъэджащ адыгэ гуп, артисту, режиссеру, абы щӏалитӏ Къардэн Хьэсэнрэ Балэ Мухьэдинрэ къахэкӏауэ щыта япэ дыдэ а уэрэд ятхыу, адыгэ уэрэд ятхыу. Ахэр иужькӏэ композиторышхуэ хъуат. Абы къинэмыщӏауэ нэгъуэщӏи диӏэщ, дэ мис Даур Аслъэн, Шэрджэсым къащти композитор телъыджэ. Мо кӏахэ, кӏахэ жытӏэм Къэбэрдейхэм Адыгей жыхуаӏэр Адыгеймкӏэ Нэхей Аслъэн щыӏэщ. Къэбэрдеймкӏэ къэбгъэзэжмэ, Жырыкъ Заур, Молэ Владимир диӏэщ, ауэ нэхъыщӏэ щӏасэщ, жи, адыгэ псалъэжьым щыӏэщ, ауэ щӏасэр гум екӏуалӏэращ, ауэ адыгэ лъэпкъыр нобэ дригушхуэ хъуну. Зэи адыгэ музыкэ зыднэмысам ныбжькӏэ къапщтэмэ-щэ, Къэбэрдокъуэ Мурат щӏалэщ. Илъэс тӏощӏрэ пщыкӏущрэ хъуауэрэ мы щӏышылэ январь жыхуэтӏэм и тӏощӏрэ бгъуми, ущӏалэу Мурат хузэфӏэкӏар пхузэфӏэкӏыныр, абы щӏэныгъэшхуи хуейщ, талантышхуи хуейщи, ар Мурат къохъулӏэ. Нобэ и зэфӏэкӏыр дуней псом къацӏыхуа. Абы и музыкэр Англие жыхуаӏэр, Инджылызхэм дей, абы я оркестрэ еуа, Голландием щеуа, Америкэми щоуэ, Польшэм щыӏа. Иджысту мы гъэ дызытекӏам минитӏрэ тӏощӏ гъэм композиторхэм конкурс ящӏщ аби музыкэкӏэ, а кином теухуа музыкэмкӏэ япэ увыпӏэр Къэбэрдокъуэ Мурат цӏыкӏум къихьа. Ар ныджы лъэпкъым декӏэ лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыр си псэ зэзгъэшхын. Политикым лъэпкъ ищӏынукъым зэи. Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыр сэ жьы сыхъуащи, сэ сыти жысӏэ хъуну. Художник, тхакӏуэ, усакӏуэ, композитор, гупсысакӏуэ, философ жыхуаӏэр. Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыра, мис иджысту дуней псом Шопен жыдоӏэ. Шопен жыпӏэм дуней псом ар зэры Польшэр ящӏэ, къыбгурыӏуа. Бела Барток жыпӏэмэ, зэры-венгр ящӏэ апхуэдэу, лъэпкъым езыр и напэ далъагъуу къегъэщӏ, мис а зи цӏэ къисӏуахэм ещхьу, нобэ адыгэ напэ дуней псом щыбгъэлъэгъуэным япэ дыдэ иуву диӏэр Къэбэрдокъуэ Муратщ. Ар щӏэсщӏэр сыт? Мурат зэрыщӏалэ цӏыкӏурэ сэ езгъэджа. Ар мыдей, итӏанэ Мурат адыгэбзэм пианист скрипач жиӏэу диӏым дэ. Пиано, тихо жиӏэурэ итальяныбзэ. Пианист, рояль еуэ. Егъэлеяуэ телъыджэщ. Пианист бэлыхьщ, композиторщ. Дэ мы Северо-Кавказский институт жыхуэтӏэр композитору, пианисту тӏури факультетитӏ къиухщ, тӏури Нэхъыфӏ дыдэуи Санкт-Петербург жыхуэтӏэм-щэ, Римский-Корсаков, абы и цӏэкӏэ зезыхьэ консерваторием аспирантурэр къиухри иджысту Ленинград щолажьэ. Ныджы сэ сызыхуейр мырат. Гушхуэ, гушхуэ, цӏыхум гушхуэ къезытыр сыт? Гуфӏэгъуэ къезытыр сыт? Лъэпкъыр зыгъэгуфӏэр сыт? Зы лӏым лъэпкъ псор игъэунэхъункӏэ мэхъу. Ауэ зы лӏым лъэпкъ псор теунэнкӏэ мэхъури, иджыкӏи хъунущи, адыгэ лъэпкъым нобэ къэкӏуауэ щыӏэ и культурэри, и музыкэмкӏэ зыхуэцӏэр, япэкӏэ къэкӏуэнур зэпхауэ сэ си гугъэр Къэбэрдокъуэ Муратщи, адыгэ лъэпкъым мы дунеижьым тепхъауэ тетым Къэбэрдокъуэ Мурат Тхьэм хуигъэузыншэ. Нобэ зи псалъэ зыхэфхыр Хьэӏупэ Джэбрэӏилщ, сэри си композиторщ. Щхьэж хуэщӏыр ещӏэ. Щӏым елэжьым щӏым зэгъэдзэкӏыкӏэр ищӏэн хуейщ. Унэ зыщӏым чырбышыр зэрытралъхьэр ищӏэн хуейщ. Рулым щысым зэрызэрагъакӏуэр ищӏэн хуейщ. Ауэ уэ уи ӏэщӏагъэм елъытауэ, уэ пхуэщӏэр къабзэу пщӏэмэ, сыти пщӏэ, упщафӏэмэ, уи псэр хэплъхьэрэ упщэфӏэн хуейщи. Музыкэ птхыми, уи псэр хэплъхьэу пщӏын хуейщ, арыншэу музыкэ хъунуи. Къэбэрдокъуэ Мурат и псэр адыгэпсэщ. Гъэсэкӏэ дахэ, гъэсэныгъэ дахэ бгъэдэлъщ, адыгэпсэрэ адыгэгурэ зэрихьэу и музыкэм ар къыхощри, дэплъеи гъащӏэщ, еплъыхи мащэщ, жиӏащи, и гъащӏэр дэплъейуэ Мурат Тхьэм иригъэхь. Жьыщхьэ махуэ Тхьэм уищӏ, Тхьэм уигъэузыншэ. Япэкӏэ ди нэхъыжьыфӏ Хьэӏупэ Джэбраил Тхьэразы пхужызоӏэ, и уахътыр, и зэманыр къидыта хъуащ, и гупсысэр жиӏащ, ди хьэщӏэм елъытауэ. Аращи, гурэ псэкӏэ Тхьэразы пхужызоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэу уэри укӏуэу мыпхуэдэ зы лэжьыгъуэ яужь уитам щхьэкӏэ, Баяр, уэри фӏыщӏэшхуэ ухузощӏ, си нэхъыжь. Джэбраил жиӏау псалъэм елъытауэ зыгуэр жиӏэну пӏэрэ ди хьэщӏэр зыгуэркӏэ? Сщӏатэкъым ар нобэ слъагъуну. Сюрпризу утыку илъхьауэ зыгуэр. Değerli konuklarımız, Değerli konuklarımız, Murat'ın bu yayınlamış olduğumuz videodan dolayı bilgisi yoktu. Biraz önce Bayar bahsetti. Nalçik'teydi 2 gün öncesine kadar ve Haup'e Cebrail ile görüştü. Bu şekilde bir programın olduğundan bahsetti ve bu şekilde bir sürpriz yapmak istediğimizi, görüşlerini iletebilir mi diye ricasında sağ olsun Haup'e Cebrail kırmadı ve bu şekilde sürpriz bir videoyla Murat'ın Murat'a sunmuş olduk. Еблагъэ, Мурат. Джэбрэил хэтми жызоӏэ, си адэм хуэдэщ. Куэдрэ сигъэджащ. Музыкэ нэмыщӏ абы сигъэлъэгъуащ адыгэ культурэри. Адэм хуэдэу къысхущытащ. Абы жиӏар, ну, сыт сэ абы хупыщэныр? Жиӏау нэмыщӏи зэрыжиӏар дауэ? Итӏанэ Джэбрэил псалъэу щыту мыпсалъэм нэхъыфӏщ. Абы Ben de адыгэбзэм aynı kanıdayım. Абы адыгэбзэм хуэдэу мащӏэщ псалъэр иджыпсту. Levent ben iki cümle bir şey söyleyebilir miyim Türkçe? Lütfen. Kaan. Ben de Cebrail, Haupa Cebrail'in söylediği şeyleri bir an çevirebilir miyim diye düşündüm. Kabarda Murat da o konuşurken sadece susmak ve dinlemek gerekiyor. Onun sözünün üstüne Adigece konuşmak da çok doğru değil diye bir yorum yaptık. Özetle bana bir baba gibi davrandı. Hem işimle ilgili, müzikle ilgili hem karakterimle ilgili her birçok şeyi ondan öğrendim. Yani benimle ilgili övgülü sözler söylemesini tekrar edecek asla değilim. Onur duydum şeklinde özetledi Hakkı Cebrail ile ilgili. Evet. Баяр, нтӏэ еплӏанэрей упщӏэмкӏэ ди упщӏэр аргуэру дыхуэдгъэзэнщ ди хьэщӏэм. Нтӏэ упщӏэкӏэ дымытхьэлэуэ къыдэплъхэри тӏэкӏу я нэгу заущӏыну макъамэ зыгуэрэ къытеплъхьэн, хьэмэрэ занщӏэу упщӏэмкӏэ пытщэн. Уэли, зы макъамэ тедгъуамэ ари хъуну, Баяр. Уи макъамэ дахэ, Мурат. Цӏыхур къещтэри, мо и гупсысэрэ жыпӏэхэм ехьэр, жыпӏэхэм докӏуэ уэли пэж жысӏэнмэ. Мыпхуэдэ... Макъамэр лъэпкъ макъамэщ. Мэздэгу адыгэхэм я къафэм къытещӏыкӏауэ ара. Жысӏэну сыхуейт зэуа хъыджэбз цӏыкӏур Кӏасэхэ Аминэ. Иджы Мэзкуу консерваторием щоджэ ар. Дапщэщ етӏуанэ курсу. А концерт илъэс ипэкӏэ Мэзкуу концерт щыстам ар къезгъэблагъэри, а клевер квартет си гъусэу, зэпымычу си гъусэ клевер квартет абы и гъусэу езгъэуауэ арат. Тхьэразэ сыхъу. Нтӏэ, къеблагъэ, Баяр, упщӏэмкӏэ къеблагъэ. Нтӏэ, упщӏэхэм пытщэнщи, япэщӏыкӏэ уэ тыркубзэкӏэ къэт упщӏэри, сэ уэ тыркубзэ пщӏыхункӏэ Мурат зэдмыгъажьэуэ сэ занщӏэу сеупщӏынщ, уэ япэ къегъажьэ тыркубзэкӏэ. Нэхъыфӏу пӏэрэ? Уэлей хъун, щхьэкӏэ мыхъунур. Dördüncü sorudaydık herhalde. Herhangi bir müzik aleti olmadan insan sesine dayalı çok sesli vokal, müzik beste yazmayı düşünüyor musunuz? Eski Nart şarkılarında olduğu gibi. Упщӏэр мыращ, Мурат. Пшынэ макъ щӏэмытууэ цӏыху макъ къудейкӏэ гъэпсауэ жи. Макъамэ зэхэплъхьэнуэ апхуэдэ гупсысэ гуэрэ уиӏэу пӏэрэ? Псалъэм папщӏэ, макъ зыбжанэ щӏэтуэ, зэмыщхьу макъ куэд щӏэтуэ, нарт уэрэдыжьхэм я ежьум хуэдууэ, апхуэдэ гупсысэ уиӏэу пӏэрэ, жаӏэ. Зэкӏэ абы сегупсысакъым, иджыпсту акапеллэ жаӏэ. Зэи стхакъым икӏи сщӏэкъым иджыри илъэс илъэс куэд сиӏэщ сыпсэуну сызэригугъэмкӏи сегупсысын адэкӏэ. Иджыпсту си гугъэкъым ар Гъащӏэ стхыну. дахи гъащӏэ кӏыхьи Тхьэм жиӏэ. Şu anda sadece vokale dayalı enstrümansız bir beste düşünmüyorum. Önümüzdeki yıllarda ne getirir bir şey söylemek zor. Hali hazırda öyle bir çalışmam yok der kendisi. Evet. Баяр ухуейм етӏуанэрей етхуанэрей упщӏэри сэ сыноупщӏынщ. Упщӏэ кӏэщӏ ныги седжэфыну хуэдэси, и тыркубзэри и адыгэбзэкӏэри сэ седжэнщ ухуейм. Да. Къысхуэгъэгъу. Макъамэ тхыным нэмыщӏу уэрэд псалъэ тхауэ иӏэ ди хьэщӏэм. Beste dışında söz yazarlığı da var mı? Хьэуэ, псалъэ тхыны апхуэдэ ӏэщӏагъэ сиӏэкъым. Апхуэдэ зэфӏэкӏ сиӏэкъым, апхуэдэ щӏэныгъи сиӏэкъым. Мис а Джэбрэил зэрытхэ федаӏуэ, фыкъеджэ Джэбрэил и усэхэр, Хьэӏупэ Ben Джэбрэил жыхуэсӏэр. ben bunu Türkçe'ye çevirmeye çalışayım o zaman. Dediğin gibi çok basit, çok kısa bir cümle olduğu için benim eğitimim farklı. Öyle bir yeteneğim yok. Söz yazmıyorum, yazmayı da denemedim. Söz yazan Haopa Cebrail gibi büyüklerimiz ve çok güzel söz yazan yeteneklerimiz var. Onların sözünü dinleyelim diye bağlıyor. Evet, altıncı soruya geçelim o zaman eğer bir videon yoksa. Evet. Altıncı sorudan sonra gene bildiğimiz bir ezgiyi, önemli bir ezgiyi de konuklarımıza paylaşıp programımıza devam ederiz diyorum. Çerkezce çocuk ve gençlik şarkıları yazmayı düşündünüz mü? Адыгэбзэкӏэ адыгэбзэ щӏэту сабийхэм, щӏалэхэм хуэгъэзауэ макъамэ птхыну апхуэдэ гупсысэ, апхуэдэ лэжьыгъэ уиӏэ? Си гугъуат, нтӏэ, мис уэ къыхэпӏуат мы нэтыным и пэщӏэдзэми. Адыгэ альбом стхат сэ, адыгэ фольклорым тещӏыхьыжауи фортепиано уеуэ хъуну. Адыгские мелодии, адыгэ мелодие жысӏэу фӏэсщыжауэ, а мелодиехэм сабий фортепиано еджэну щыщӏадзам щыгъуэ, япэ классым щыщӏэдзауэ, мис апхуэдэу а пьесэхэм уеуэ хъунущ. Илъэс тху, блы еджам. Еджахэм щыщ пианистхэм апхуэдэ пьесэхэр хэтщ. Иджы абы пыщэу макъамэхэри апхуэдэу сщӏыну сыхуейт сабийхэм щхьэкӏэ, ауэ иджыпсту сщӏэкъым, е зэман сиӏэкъым, е сынэсакъым. Ауэ мо пьесэхэм щыщ мо пьесэхэр япэрауэ згъэзэщӏэжыну сыхуейт иджыри къыдэзгъэкӏыжу. Мо фортепиано пьесэхэр адыгэ макъамэм тещӏыхьыжа. Ара иджыпсту япэ. Anladığım kadarıyla tam biraz kopuk anlattı ama çok istediğim bir şey. Umut etmiştim böyle bir çalışmayı hayata geçirmeyi. Özellikle müzik okulunun 3. sınıf öğrencileri ile böyle bir çalışma yapmayı istemiştim. Ama yarım kalmış projelerim var. Şu anda böyle bir şeye zamanım yok ama ilerisi için ne olur? Şu anda peşin bir şey söylemek zor ama istiyorum böyle bir şeyi. Ар фэзгъэлъэгъун. Згъэлъэгъуну арати, згъуэтынукъым иджыпсту. Ну, итӏанэ, итӏанэ згъэлъэгъун зыгуэру. Тхылъ къыдэкӏар фэзгъэлъэгъуну арати, итӏанэ фэзгъэлъэгъужын. Нтӏэ, тӏэкӏу-тӏэкӏум макъамэ дыдаӏуэм дей гъунэгъумэ укъэбгъуэтынщ, уэбгъэлъагъунщ ухуейм. ӏэмал уимэ, Мурат. Хъунщ, нтӏэ, къысхуэгъуэтыжу щытмэ, нтӏэ, къысхуэгъуэтыжу щытмэ, къэзгъэлъэгъун. Тэмэм. Баяр арамэ ухуеймэ, ещанэрей макъамэр тедгъэуэнщ ухуейм. Игъуэщ, хъарзынэщ. Тӏэкӏу ипэ дэдэӏуа макъамэмкӏэ тӏэкӏу дыкъэфащ, дыдыхьэшхащ, ауэ гулъытэ къыдитащ, ауэ мы макъамэ, Истамбылакӏуэ макъамэр сыт щыгъуэ зэхэтхмэ, дэдаӏуэ хъумэ, дыгъеин къокӏуэр, Мурат. Дэр хуэдэ хэхэс адыгэхэм елъытауэ хуабжьу мыхьэнэ иӏэщ. Сэ си цӏэкӏэ мыхьэнэ иӏэщ, кӏэщӏу жысӏэнумэ, ауэ мапхуэдэси сэр хуэдэ хэхэс щыпсэу, хамэм щыпсэу адыгэхэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ мы Истамбылакӏуэ ӏуэхум. Аращи, мыбы теухуауэ зы лэжьыгъэ утыку итлъхьам щхьэкӏэ сэ си цӏэкӏэ Кхъа, къысхуогъэгъу, Баяр, уэри сэ сынэхърэ нэхъ нэхъыжьщ. Нэхъыжьым дей щысым дей хъуэхъуныр емыкӏу хъункӏэ хъунщ, ауэ нэтыныр си нэтынкӏэ хъуа си нэтынщи, Тхьэразы пхухъу жызоӏэ, Мурат. Мыпхуэдэ зы макъамэр утебгъуа щхьэкӏэ Тхьэразы пхухъу жызоӏэ. Упсэу уэри. Мы макъамэ сэ езым сыщедэӏуэжым зыри схужыӏакъым, пэжу бжесӏэнщи. Итӏанэ концертым дапщэщи деуэкъым. Си дежкӏэ ину гугъущ сэ сеуэну, си квартетми къагуроӏуэ мы къысщӏыфӏэгугъур. Мы макъамэм и купщӏэр, и лъабжьэр Ар къыбгурыӏуэу щытмэ, ар зиӏысыр пщӏэуэ щытмэ, къыбдохьэ нэхъ ину. Иджы абы щхьэкӏэ сэ псоми концертхэм абы сеуэфкъым. Иджыпсту сыщедаӏуэм щхьэкӏэ сыщедэӏуам зыри схужымыӏэжу сыкъэнат. Сэ сызэреуаракъым, си квартетыр зэреуаракъым, езы макъамэм и кууагъыра. Evet, Levent sen de anlatmaya çalıştın da Murat'ın sözlerini acaba tam anlamıyla çevirebilir miyim bilmiyorum. Bu ezgiyi çalmak benim için de çok zor diyor. Zorluğunu anladığım kadarıyla notaların yani müzikal anlamda zor olduğundan bahsetmiyor. Ezginin sebebini, anlamını, neden olan olayı bildiğim için benim için çalmak çok zor. Her konserde zaten çalmıyoruz. Benim çok zorlandığımı, çalmak istemediğimi birlikte çalıştığım arkadaşlarım da nedeniyle birlikte çok iyi anlıyorlar. Benim için hakikaten zor bir parça. Yani çalması manevi anlamda çalmak istemediğim için zor geliyor bana. Evet, bir sonraki soruya geçelim istersen. Баяр, мыри жезӏэну сыхуейщ, иджы тӏэкӏу ипэ хамэм хэхэсу щыпсэу адыгэхэр кӏэ хуабжьу мыхьэнэ иӏэщ хуэдэ зы псалъэ жесӏащ, ауэ хэкум и дэнэ щыпсэуми, щыпсэу ди адыгэ лъэпкъым лъэпкъым мы макъамэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Зыгуэркӏэ пхэнжу зезӏамэ, тӏэкӏу си гупсысэр жезӏэну сыхуейщ. Хэхэсым мыхьэнэ иӏэу адрей къэралхэм иужькӏэ хэкум щыпсэухэм мыхьэнэ имыӏэу хуэдэ жезӏэну сыхуейкъым. Зыгуэркӏэ пхэнжу мащӏэу жесӏамэ, фыкъытхуогъэгъу жызоӏэ. Ди адыгэ лъэпкъым хуэзауэ псоми и гум илъу зыгуэрщ мыр. Аращ. Еблагъэ, Баяр, къакӏуэ упщӏэм. Нтӏэ, адыгэ макъамэ энциклопедие диӏэн хуейуэ къыпщыхъурэ? Ди щӏэблэм къыхуэнэнуэ, лъэщу гъэпсауэ, макъамэхэр зэхуэхьэсыжауэ, зэщӏэкъуауэ диӏэн папщӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ егъэкӏуэкӏын хуейр? Мы лэжьыгъэр езыгъэкӏуэкӏын хуейр хэт? Мыхуэдэ зы упщӏэкӏэ зыпхудогъазэ. Япэрауэ, Советский Союз щыщыӏам, Совет Юнион, зы тхылъ бэлыхь къыдэкӏа томиплӏ хъуу, Адыгские инструментальные наигрыши, мелодии и наигрыши. Адыгэ макъамэхэр ятхыжау, нотэкӏэ ятхыжау, псалъэм папщӏэ тхылъыр къэзгъуэтыжа. Томиплӏ хъуу илъэс минрэ щибгъурэ ищӏым си гугъэмкӏэ. Сытми илъэс зыбжанэ дэкӏащ. Къыдэкӏат а томиплӏри, япэрауэ мис а томиплӏыр иджыпсту къыдэдгъэкӏыжынт. Ар хэт зыщӏын хуейр? Сщӏэкъым, дэра хъунщ, ауэ ар иджыпсту зы мылъку зиӏэращ зыщӏыфынур. Дэ творческэ ӏуэхухэр тхузэфӏэгъэкӏынут, ауэ ар мылъкушхуэ хуейщ. Тхылъри къыдэбгъэкӏыну, лэжьыгъэри пщӏыну, иджыри а тхылъиплӏ къыдэбгъэкӏыжыным нэмыщӏ иджыри зыгуэр къыдэбгъэкӏын хуейщ, а энциклопедием ину сохъуапсэ сэ. Апхуэдэ тхылъу томиплӏым нэмыщӏ иджыри куэд къыдэбгъэкӏ хъунущ. А энциклопедием нэмыщӏ, иджы а энциклопедие къызытещӏыкӏар аудиозаписьхэра, recordings. Иджы а записьхэр абыхэм я гъусэу тхылъ, диск тхылъ CD жыхуэсӏэра. Тхылъ CD-у мис апхуэдэуи къыдэбгъэкӏ хъунущ. Ахэр псори щыӏэжщ. Ауэ щӏыжын хуейщ. А Симфония Кавказа къыхэфӏуар мис апхуэдэу тщӏыжауэрат. Партитурэ къэдгъуэтти, ско, англизыбзэкӏэ жысӏэжынщ итӏанэ, къывгурыӏуэн щхьэкӏэ. А партитурэ къэдгъуэтти, а партитурэмкӏэ музыкэр ттхыжу арат оркестрым. Иджы апхуэдэ дыдэу а лэжьыгъэр пщӏы хъунущ. Мис а уэрэд Къардэнгъущӏ жиӏар хэт иджыри? Ди уэрэджыӏакӏуэхэр, пасэрей уэрэджыӏакӏуэхэр запись ящӏауэ куэду щыӏэщ. Мис ахэр псори тхылъым пыщӏауэ къыдэкӏауэ щытамэ, мис ар фӏыт. Левент, упщӏэм и тыркубзэри къагурыгъаӏуи. Зэхэпха, Левент? Къэкӏуам уи макъыр къысогъауэ. Иджыри жыпӏэфмэ си гуапэщ. Упщӏэм и тыркубзэр къагурыгъаӏуэ къыдэдаӏуэхэм, нытӏанэ тыркубзэкӏэ къыбгурыӏуа тӏэкӏур зэбдзэкӏыжыфымэ, псори мыхъуми, адыгэбзэ зымыщӏэхэм папщӏэ. Değerli konuklarımız, Türkçe sorumuz ise Adige Müzik Ansiklopedisi oluşturulmasına nasıl bakıyorsunuz? Gelecek kuşaklara müziğimizi bırakmak, ulaştırmak için, derlenip toplanması için nasıl bir çalışma yürütmek gerekiyor ve bu çalışmayı kimin yapması gerekiyor diye sorumuzu ilettik. Değerli konuklarım, yayın akışında bazen duraklamalar oluyor. Bu da yayının altyapısıyla da aynı zamanda uğraşmam dolayıdır. Biraz gecikiyorsam da kusuruma bakmayın. Yeblağa Bayar. Нтӏэ, адыгэ макъамэр оркестр лъэщкӏэ моуэ утыку щифлъхьам дей, мыадыгэу нэмыщӏ лъэпкъ къытхэсхэр щедаӏуэм дей, едэӏуа нэужьынкӏэ дауэ къащыхъурэ, ягу ирихьрэ е мыбы теухуауэ зыгуэрым зыкъыпхуигъэзэжуэ зыгуэрэ къыбжиӏэрэ? Мыпхуэдэ зы упщӏэ иджыри. Макъамэр мыдахэу щытмэ, сигу ирихьын щыӏэкъым. Ауэ макъамэр дахэу щытмэ, адыгэми, урысми абы макъамэбзэр иджы нэхъ цӏыхум нэхъ къагуроӏуэ. Иджыпсту сэ уэ тыркубзэкӏэ уопсалъэри къызгурыӏуэкъым, аракъэ? Ауэ тырку макъамэ зэхэсхыу щытмэ, сэ сигу ирихьынущ. Тырку макъамэ зиӏысыр сощӏэ икӏи дахэщ. Иджы макъамэбзэр дахэм и бзэу жыпӏэ хъунущ. Иджы а дахэбзэр цӏыхум къагуроӏуэ. Иджы Петербурги адыгэ макъамэ дыщеуэм, а США-ми дыщеуам цӏыхум яфӏэфӏт, ягу ирихьт. Дэ иджыри дэри тэмэму деуэ хъунт. Узэреуэри елъыта, фӏыуэ уеуэу щытмэ, ари къыпхохьэ. Levent, soruyu Türkçeleştireyim yine. Sen atlıyorsun. Ben Soru önce demin Türkçe soruyu atlattı, evet. sorarsan ben sonra vakit kaybetmeden hemen Adigece cevabını alırız diye düşünmüştüm. Evet, ben Şöyle bir soru sormuştum. bir önceki sorunun Türkçesini söyledim Bayar abi yanlışlıkla. Bayar'ın son sorusu Adige ezgilerini seslendirdikten sonra yabancı dinleyicilerden nasıl tepkiler alıyorsunuz diye soruyu sordu Bayar. Cevabını da sen Türkçeleştirirsen Bayar. Ezginin dili güzeldir diye bir cümle kullandı. Yani müzik evrenseldir anlamında belki ayrıca yorumlanabilir. Birazcık da seslendirene bağlı olarak doğru sahlenilirse, doğru seslendirilirse elbette beğeniyorlar. Yani hangi halkın müziği olmasına bakmayarak mesela siz Türkçe konuşuyorsunuz, ben hiçbir şey anlamıyorum ama Türkçe bir müzik dinlediğimde o müziği algılayabiliyorum, hissedebiliyorum ve güzel müzikleri beğeniyorum diye cevapladı. Kısaca böyle. Evet. Нтӏэ, Мурат, сэри зы упщӏэи сыноупщӏын сыхуейщ. Кино, театр, фильмхэми макъамэ утэбгъуэну хуэдэ лэжьыгъэхэр уис. Кинохэри кинохэми макъамэ утэб koyuyorsunuz daha doğrusu. Кинохэм адыгэ макъамэхэри уи тепхащ, макъамэ тебгъуащ. Ахэм щыщу и гугъу пщӏымэ, фильм, кино дапщэ мыпхуэдэ зы лэжьыгъэ утыку ипхьа? Къызгурыӏуакъым, адыгэ макъамэ хэту жыпӏэрэ, хьэмэ кино дапщэ стхами? Кино, кино, кинохэм кино дапщэ мыпхуэдэ макъамэ, адыгэ макъамэ мыхъу, инструментал дахуэдэми, макъамэ утха дахуэдиз кино щыӏэм? Сщӏэкъым, зы тӏощӏ хъу хъунщ. Кино кӏыхьу жыпӏэу щытмэ, полный метр урысыбзэкӏэ. Английскэбзэкӏэ, инджылызыбзэкӏэ сщӏэкъым дапхуэдэми. Апхуэдэу зы пщӏы хъун сыздэлэжьа кином. Кӏэщӏ киноу куэду мэхъу. Ну, мис уэ сурэтхэр бгъэлъэгъуащ, мис нэхъыбэу сызытхар аращ. Ниги, Мурат, мы упщӏэр сыныупщӏари, зы мазэ ипэ, мазитӏ ипэ, мазитӏ ипэ Тыркум къэрал и телевидение TRT 2 етӏуанэрей каналым Битокъу Владимир и кинор къегъэлъэгъуащ. Тыркубзэкӏэ Derin Nehirler. Урысыбзэкӏэ Глубокие реки пхэнжу седжа сыгуэмкӏэ. Мы кинор ягъэлъэгъуащ, мыбы мы кином теухуауэ и макъамэхэм псори уи макъамэт, ара, Мурат? Нтӏэ, абы нэхъыбэ макъамэр ар альбом къыдэзгъэкӏыжат. Владимир и режиссерский драматургиемкӏэ макъамэ нэхъыбэр стхахэр хигъэувакъыми, ар къыдэзгъэкӏыжа. Ниги, мы кином елъытауэ ули куэд мыс ди Молэ видео каналми Тхьэразы пхухъу Битокъу Владимир къеблагъэри, абыкӏэ дыуэршэрэ зы нэтын тщӏат. Аращи, мы кинор ягъэлъэгъуа нэужьым ди лъэпкъыхэр хуабжьу критик ящӏащ. Зырыпесахэри хэтащ, критик ищӏу мыр мыхъуатэмэ, мыр мыхуэдэ хъуатэмэ нэхъыфӏт хуэдэ жаӏэр хэтащ, ауэ и бзэр адыгэбзэтэки, адыгэбзэти, абы щхьэкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэт сэркӏэ. Мурат, ниги хъыбар уэзмыту аргуэру зи видео кӏэщӏ видео цӏыкӏу утыку исхьэну сыхуей си къуэш. Хъыбар уэстам, ауэ мы кином теухуауэ и гугъу сщӏын мысту Битокъу Владимир къезгъэблэгъэнущ ниги мыбдеж. Видео кӏэщӏу трихыу ӏуэху иритащ езыр. Мурат, Леуан, салам алейкум. Я вот решил вас поприветствовать, знаю, что у вас сегодня прямой эфир, и мне очень приятно с вами поздороваться хотя бы вот таким образом. Я не знаю, что я могу сказать по поводу работы нашей с Муратом, потому что, наверное, про процесс работы Мурат лучше расскажет. Я со своей стороны могу сказать, что работа с Муратом — это замечательный такой опыт, который я очень хочу повторить. Я надеюсь, что мы в будущем еще поработаем, если он не будет против. Вот, и я помню, что мы обсудили какую-то общую концепцию, потом Мурат пришел с музыкальными инструментами в студию, и я просто дальше сидел и наслаждался. Вот, по сути, с моей стороны весь процесс. Поэтому я надеюсь, что этот процесс еще повторится. Я вынужден бежать, я так коротко просто заскочил к вам, поэтому всем большой привет. Хъыбар уэзмыту мы сюрпризери сщӏащ, Мурат. Вгъэгузэвам нобэ фэ. Емыкӏу къэсхьам, Тхьэм жиӏэмэ. Değerli konuğumuz Kabardoko Murat'a haber vermemiştik. Bitok Vladimir ile yaptığımız bu kısa söyleşi mesaj videosundan dolayı kendisine bu şekilde bir sürpriz yaptık değerli konuklarımız. Bayar уэри зыгуэрхэр жыпӏэну ухуей сигугъэмкӏэ упщӏэхэм елъытауэ уи упщӏэ. Дэ дгъэхьэзыра упщӏэхэр дыуха хуэдэщ. Адэкӏэ къыдэплъахэм упщӏэ яӏэмэ, едмыгъэлеищэу, хьэщӏэри едмыгъэзэшыуэ упщӏэ зытӏу къэкӏуамэ еттынщ. Мыхьэзырмэ, сэ зыгуэр тӏэкӏу жысӏэнщ, упщӏэ щымыӏэу щытмэ. Уэ жыпӏэнухэр жыпӏа нэужьым а упщӏэхэр утыку исхьэнщ. Ауэ ебгъуанэрей упщӏэ мы хэхэс щыпсэу адыгэхэм елъытауи зыгуэр дыноупщӏыну хуэдэт си гугъэмкӏэ, Баяр. Ари Нтӏэ, нтӏэ и тыркубзэри къызжысӏэн псалъитӏ ар зэрыхъур. Хэхэсымкӏэ зи си гугъэкъым Тыркумкӏэ укъэкӏуауэ. Къэпкӏухьыну укъэкӏуауи сщӏэкъым, ауэ лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ мыбыкӏэ укъэкӏуакъым. Псалъэм папщӏэ, хэхэс нэхъыбэ зыщыӏэр Тыркуращи, Тыркум щыӏэ адыгэхэм теухуауэ сыт жыпӏэфын, сыт зыхэпха, ар макъамэ ирехъу, къэфэкӏэ ирехъу, сэ сщӏэрэ бзэ хабзэм теухуауэ Тыркум щыпсэу адыгэхэм папщӏэ сыт къыджепӏэфын? Сыщыӏакъым иджыри Тыркум, си гугъэщ. Мурад сщӏащ, Стамбул слъагъуну ину сыхуейщ, си щхьэгъусэми хуейщ. Концерти стыну сыхуейщ, дынэмысу арат. Ауэ цӏэхэр схужымыӏэу къыхэзмыгъэщу жысӏэфыныр Тыркум дэс адыгэхэр Къэбэрдейм щыслъэгъуащ, Фейсбукым щызолъагъу. Мис ара схужыӏэнур, зэрыслъагъумкӏэ адыгэ культурэр зэрыхуэныкъуэр солъагъу, зэрыфӏэфӏыр солъагъу. Итӏанэ езыхэми макъамэ жыпӏэу щытмэ, иджы адыгэ макъамэм тырку макъамэри тӏэкӏу хохьэри гъуэзэджэу мэхъу. Мис абдежкӏэ адыгэбзэкӏэ сщӏэм, ауэ культурное кроссовер. Тыркурэ, тырку культурэ, адыгэ культурэ зэрызэхыхьэр музыкэ болъагъу. Адыгэ макъамэ, адыгэ макъамэ тыркум, тырку адыгэм ищӏауэ, щищӏам щыгъуэ. Ари фӏыщ, сэ си дежкӏэ фӏыщ, культурэ нэгъуэщӏу болъагъу. Цӏэр къыхэзмыгъэщу схужыӏэнущ адыгэ Тыркум зэдэсхэр сызэригу ирихьыр культурэкӏэ слъагъуну сыхуейт, нэхъ нэхъ сыкъэцӏыхуну сыхуейт. Нэхъ къэсцӏыхуну. Псо. Упсэу, Мурат. Левент, тыркубзэ пщӏыну? Murat kısa, Murat kısaca internet üzerinden, özellikle sosyal medya üzerinden diasporada yaşayan Çerkeslerle iletişim kurduğunu, bu şekilde onları tanıma imkanını bulduğunu bahsetti. Ben de istiyorum dedi. Gerek Türkiye'de gerekse Çerkeslerin yaşadığı diğer ülkelerde de gelip konserler vermek, gelip onlarla tanışmak, onlarla birlikte olmayı ben de istiyorum. Yaşadığım topraklarda, ana vatanda olsun, Petersburg'da, Moskova'da tanıştığım, görüştüğüm, bildiğim diasporadan gelmiş hemşehrilerimiz olsa da diasporaya bugüne kadar hiç bireysel olarak veyahut da konser vermek anlamıyla gitmediğini belirtti. Özetli, böyle bir özet Bayar abim. Qebla Evet. Bayar. Нтӏэ, упщӏэ щымыӏэмэ, нетӏэ зэрыжысӏащи, Мурат, сэ сэ сыпхъащӏэщ ӏэщӏагъэкӏэ къапщтэмэ. Левенти жиӏащ, ар хъумакӏуэщ. Макъамэм уэлей сэ хэсщӏыкӏ щымыӏэ. Къапщтэмэ, ӏэпэпшынэрэ шыкӏэпшынэрэ сщӏыфыну къысщохъу селӏалӏэмэ, пхъэм къыхэсщӏыкӏыу, ауэ абы тӏуми сеуэфынукъым. А къомыр щӏыжысӏэр аращи, макъамэм, музыкэм уэр хуэдууэ хуэӏэзэуэ, уэр хуэдууэ хуеджауэ, мыхуэдууэ дуней псом цӏэрыӏуэ хъуауэ зы адыгэлӏым епсэлъэн хуеяр зи мыхъуми, Школ гуэрэм музыкэм хуригъаджэу зыгуэрэ хъун хуеящ, жызоӏэ. Левент мыр сэ къыщызжиӏам щыгъуэ, япэ щӏыкӏэ зэ ӏэнкун сыхъуащ, уэлей, нэгъуэщӏ ӏуэху гуэрэу щытмэ, зыгуэрурэ дытегушхуэнщ. Ауэ Къэбэрдокъуэ Мурат макъамэм музыкэм теухуауэ епсэлъэну сэ апхуэдэ апхуэдэ лӏыгъэ схэмылъ жысӏэри жесӏа щхьэкӏэ, къысхуидакъым. Сэри мыбыкӏэ сыкъэкӏуэжынути, сытми дытегушхуэри, ныщхьэбэ мыхуэдууэ программ екӏуэкӏащ. Ар зи фӏыгъэр псом хуэдууэ уэращ, зи фӏыгъэри зи лӏыгъэри. Хэхэс си лъэпкъэгъухэр жыпӏэри пщӏэ къытхуэпщӏри, занщӏэу хъунщ жыпӏэри уи зэман къытебгъэкӏуадэри удигъусащ ныщхьэбэ. Тхьэразэ къыпхухъу, Тхьэм куэдрэ утхуигъэпсэу, узыншэу, унагъуэкӏэи, жылэкӏэи фызыхуейр фхуэзэуэ Тхьэм куэдрэ фигъэпсэу, лъэпкъым куэдрэ фхуигъэлажьэ, уи макъамэ дахэхэр дуней псом цӏэрыӏуэ щыхъууэ дэнэкӏэи зыхахыу, пщӏэ къыпхуащӏу, уэ уи цӏэкӏэ укъызыхэкӏа лъэпкъми и цӏэр пӏэту, а лъэпкъми пщӏэ хуащӏу Тхьэм куэдрэ утхуигъэпсэу. Сэ жысӏэнур мыращ. Упсэу, си гуапэ зэхэсхыну. Мурат, ниджи ди хьэщӏэхэм мы нэтыным еплъхэри упщӏэ ятхаси, ахэри дыноупщӏынщ уэри хуит укъэтщӏмэ. Баяр, уеджэ хъуну тӏэкӏу телефоныр. Сыт? Сэ упщӏэхэр зыри слъагъукъыми. Телефоным иту ара? Ха, ниджи Мыстым и лъабжьэм сытхащ къэкӏуа упщӏэр. Феджэфрэ, Нтӏэ хьэмэ сэ сэ сыкъеджэн седжэн? зэрыхъукӏэ. Эркан, Эркан Öztürk, си гугъэмкӏэ Кӏэтӏыкӏуей Эрканщ мыр къэзытхар. Кӏэтӏыкӏуей Эркан еупщӏащ. Нтӏэ, адыгэ, адыгэ музыкэмрэ дунейпсо, дунейпсо музыкэмрэ зэплъытэмэ, адыгэ музыкэр дуней утыку иубыдын жаӏэнуэ къащӏэну, жаӏэну, сыт щӏэн хуейр? Мыр къыджиӏэфын жи. Къыбгурыӏуауэ пӏэрэ? Аращ сэ сызэрыгугъур, сызэгугъур. Аращ сэ сщӏэну Нтӏэ, сызыхуейр нтӏэ зэкӏэ. сэри Эркан, Эркан занщӏэуэ зы Эркан занщӏэу жесӏэнщ, мис иджыпсту ныщхьэбэ къыдэпсалъэ Къэбэрдокъуэ Мурат лъэбакъуэ ича къудейкъым, ӏуэхум и ныкъуэм нэсауэ къысщохъу сэ. Дуней псом, Ингилтерэми, Америкэми щӏыпӏэ куэдым къыщигъэлъэгъуауэ а увыпӏэр иубыдащ, иджыри Тхьэм къыпригъащэ и щӏэныгъэм. Кӏэщӏу жыпӏэм продюсерэ мылъкушхуэрэ сыхуейщи, зэкӏэ, зэкӏэ схурикъукъым. Е, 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 продюсерри сиӏэкъым, мылъкукӏэ зэфӏэкӏ сиӏэкъыми, аращ. Аращ хуейр. Акӏэ пхузэфӏэкӏ уиӏэнущ, айтӏур уиӏэщтым. Evet, bu birikim, bu donanım, bu altyapı var. Sadece işte işin e, organizasyon ve e, ekonomik yönü eksik. E, umarım başaracağız diyor. Benim uğraşım da, mücadele alanım da o diyor. Нэгъуэщӏ упщӏэ щыӏэ? Ахьей щыӏэщ, Баяр. Гупсэ итхащ Мис, Налшык къалэм. мис, уэлей мис иджы Гупсэ и упщӏэм хуабжьу, хуабжьу пэжу сыкъемыджэмэ, сыгъэзэжа нэужьынкӏэ си ӏуэхур мыщӏагъуэ. Сегугъурэ сыкъеджэн. Гупсэ, Алтын Ышык. Къып Гупсэ и упщӏэ. Къэбэрдокъуэ Мурат диаспорэми къацӏыхун хуейщ ди макъамэхэр оркестрэ псом еуэу уедэӏуэну уасэ иӏэкъым. Сыту сыхуейт Мурат Тыркуми утыку ихьэу и къарур псоми ялъэгъуатэмэ. Мыр упщӏэкъым. Гупсэ и гухэлъыр къиӏуатэу аращи, дэри дыдоӏыгъ Гупсэ, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Мыр си гугъэщ Мурати езыр фӏэфӏу, ауэ мыбыкӏэ Тыркумкӏэ къару зыбгъэдэлъ зэфӏэкӏ зиӏэ зыгуэрхэр утыку ихьэуэ, мис мыхуэдэ организацэ ящӏыуэ кърагъэблэгъэн хуейщ, къедгъэблэгъэн хуейщ, хэт хузэфӏэкӏи иӏэ къихьэр игъэзащӏэу Тхьэм къыдигъэхъулӏэ, Гупсэ. Налçık'tan Kıp Gupse sordu. Kabardeyko Murat gibi değerli bir sanatçının diğer ülkelerde de diasporalarda da tanınması gerektiğini e, belirtiyor ve Kabardeyko Murat'ın orkestra şeklindeki çalışmalarını değeri anlatılmaz, paha biçilmez şekilde önemli olduğunu, değerli olduğunu belirtiyor ve Kabardeyko Murat gibi değerli eserleri sunan kişilerin, özellikle Kabardeyko Murat'ın Türkiye'de de konser vermesini canı gönülden isterdim. Bu şekilde bir organizasyonun yapılması gerektiğine vurgu yapıyor. Biraz önce Kabardeyko Murat bahsetti zaten, çalışmalarını geliştirerek devam ettirmek istiyor. Fakat gücünün, maddi manevi gücünün yettiği oranınca, zaman olarak yetişebildiği oranda çalışmalarını devam ettiriyor. Bayar da bu soruya cevaben yorum olarak kendisi bir şeyler ekledi, yorum ekledi. Kısaca yine Bayar'ın yorumundan bahsedecek olursak, Murat'ın da canı gönülden böyle bir isteğin arzusu olacağına biz de inanıyoruz, düşünüyoruz. Fakat bunun için diasporada, Türkiye veyahut da diğer ülkelerde yaşayan özellikle iş adamlarımızın, kurumlarımızın, kişilerimizin veyahut da bu tip organizasyonlara vesile olabilecek kamu kuruluşlarında etkin olan insanlarımızın önderlik etmesiyle bu şekildeki Murat Kabardeyko Murat gibi değerli insanlarımızı dinleme imkanına kavuşabileceğimizi belirtti Bayar. Bayar Dumen Ümit İstanbul Galem Tikas. Нтӏэ, тӏэкӏу си нэхэм фӏыуэ зэхихкъыми. Нтӏэ, сэги фым хуэди сэ сегенс. Зэ, зэ. Тӏэкӏу латин тӏэкӏуи хэтщ мыбы кириллми, сэ тӏэкӏу нэхъ сыщыгъуазэ хуэдэу къысщохъу. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ? Фӏэхъус гуапэ узох, Къэбэрдокъуэ. Сэ Думэнхэ сащыщщ. Си къуэш Мурадин и гугъукӏэ узоцӏыху. Ара си гугъэмкӏэ итхар. Сыфӏэфӏу сынодаӏуэ, ди щхьэр зэрыпӏэтам срогушхуэ, пхущӏыхьэн Тхьэм жиӏэ. Сэлам къуех кӏэщӏу жыпӏэмэ. Упщӏэ къуиткъым, ауэ дыпхуогушхуэ, ди гуапэщ, жи. И гупсэ жиӏащ ди нэхъыжь Истамбыл къалэм. Мерсин къалэм дэсу сэ адыгэбзэкӏэри тыркубзэкӏэри сэ сегенс, тыркубзэр утыку ихьа хъуаси Баяр. Сирие щыщу Тамбийхэ Джымыку жиӏэу зы щӏалэ нэхъыщӏэ, дэ нэхърэ нэхъ нэхъыщӏэ, уэ нэхърэ нэхъыщӏэ щӏалэ щыӏэщ, пиано еуэ, мыпхуэдэ гъуэзэджэм яужь иту. Мы Сирие зауэм иужьым езыр Тыркум къэкӏуащ, иужькӏэ нэмыщӏ и пианом елъытауэ йоджэ Тыркум, иужькӏэ еджэм щыгъуэ нэмыщӏ къэралхэм кӏуэуэ концертхэр ирита хъуащ. Абы Левент, си къуэш, кхъыӏэ, кхъыӏэ къысхуэгъэгъу, уи псалъэр зэпызоуд. Мы упщӏэр зэхьэлӏар уэращ, мыр Къэбэрдокъуэ Мурат еупщӏымэ. Мыбы уэ иужькӏэ жэуап ептыжынщ, мыр Мурат ехьэлӏауэ Мурат зыгуэрэ къеупщӏмэ, абы дытегъэпсэлъыхь ухуеймэ, мыр уэращ жыхуиӏэр. Иужькӏэ ухуеймэ ухуэмейми, уэ Юнсал езым жэуап ептыжынщи, къебгъэблэгъэнуми ар къебгъэблэгъэнщи, адэкӏэ дыгъэкӏуатэ жызоӏэ хъунумэ. Ахай. Тамбий жыхуэпӏэр абырэ сэрэ дызэныбжьэгъущ дэ. Фейсбуккӏэ дызопсалъэ. Нтӏэ, а ди къуэш цӏыкӏуми дрогушхуэ, хуабжьуэ фӏыуэ долъагъу. Левент къригъэблэгъэнууэ къолъэӏу зыгуэрей, аращ. Нтӏэ, Таймаз Эрол упщӏэ гуэрэ иӏэщ тыркубзэкӏэ. Уэ тыркубзэм къеджэ, сэри ауэ укъеджэхункӏэ адыгэбзэкӏэ сегупсысынщ. Müzik gerçekten çok güzeldi. Murat Kabardokov gibi sanatçılar kültürümüzün sonsuza dek yaşamasını sağlayacak. Yayında emeği geçenlere teşekkürler. Нтӏэ, Таймаз ха Эрол хэхэс адыгэхэм я напщӏэуэ профессор хъуауэ щӏалэ дыдэу, Тыркум нэхъ щӏалэ дыдэуэ профессор хъуахэм ящыщщ. Сыт щыгъуи лъэпкъ ӏуэхум хэтуэ, езыри цӏэрыӏуэуэ, сыт щыгъуи и лыр узуэ апхуэдэщи, макъамэхэр хуабжьу сигу ирихьащ, макъамэ дахэ дыдэщ, Къэбэрдокъуэ хуэдэу адыгэлӏхэм ди лъэпкъыр, ди культурэр дунейр къакъутэжыхункӏэ цӏэрыӏуэ ящӏыну, ягъэпсэунуэ апхуэдэщи, Тхьэм псом я гъащӏэ къывит жери къыдохъуэхъу. Тхьэм игъэпсэу. Ара упщӏэу щыӏэр, Левент, си гугъэмкӏэ. Ha, çok merak ettiğim bir soru var. Ahmet İlhan sormuş. Çok merak ettiğim bir soru var. Web sitesinde Murat Kabardokov and Clavier Quartet in Nalçik isimli 55 dakikalık bir konser kaydı var. Bunun stüdyo kaydı albüm hali var mı diye soruyor kendisi. Нтӏэ, и цӏэр зэхэпхащ, Мурат. Мыбы концерт гуэрэ итщ, жи. Дэнэ зэрытыр мыр, Левент? Езби internet saytım Студием щытрахауэ, студием сыщытра студием щрагъэтхауэ жыхуиӏэщ. Къабзэу ирагъэтхауэ, мыбы альбом иӏэу пӏэрэ? Жери къыщӏоупщӏэ. Ну, альбомхэр дэнкӏи Яндекс Музыкэми, Apple Musicми си унэцӏэр хэбгъэувэу щытмэ, пхуэгъуэтынущ. Английзыбзэкӏэ унэцӏэр Кабардоков хэптхэмэ, пхуэгъуэтынущ. А концертым щыщ макъамэхэри зытӏущи хэтщ абы. Ауэ улъыхъуэн хуейщ иджыпсту, а зы псалъэкӏэ пхужыӏэнукъым абы улъыхъуэн хуейуэ ара. Альбомыр английзыбзэкӏэ Without Words и цӏэр. Live Word, ара? Without Words. Псалъэ хэмыту. Аращ. Ahmet Bey'in verdiği suale karşılık Murat sanal internette Yandex Müzik, iPhone müzik gibi bazı platform, birçok platformda müziklerine, albümlerine ulaşabileceğimizi belirtiyor. Germanim şipso vera Вэрокъуэ Зати. Адыгэбзэ тхащ уеджэфымэ ухуейм. А, къысхуэбгъэгъун, къысхуэбгъэгъун, иджыпсту YouTube-м итхащ комменты without words Сани Боран и фӏыгъэкӏэ YouTube-м кӏэщӏитхэжащ. Saniye Boran yazmış YouTube'a. O etiketlemiş herhalde. Evet. Baroko Zati Sönmez. Блэкӏащ. Heh. Мурат си къуэш, ди щхьэ дэбгъэӏэтащ, Тхьэм уи щхьэр ӏэтауэ уигъэпсэу, Тхьэм ди лъэпкъым уахуигъэпсэу, нэмыцэм нэмыцэмкӏэ къикӏыу сэлам фыдох. Бэрокъуэ Зати. Алейкум сэлам. Езыр Мурат ниги Европа хасэм я тхьэмадэс. Зати фэри Европэм елъауэ мыпхуэдэ зы концерт хуэдэ зыгуэрхэм фытелэжьыхьмэ ари хъарзынэс жызоӏэ сэри. Нтӏэ, Вэрокъуэ Зати мыпхуэдэ ӏуэхухэмкӏэ гупсысэ куу гупсысэу апхуэдэщи, Тхьэм хузэфӏигъэкӏ. Нтӏэ, дызэпевгъауэ, Европэмрэ Тыркумрэ дэтхэнэм нэхъ псынщӏэу зэфӏэдгъэкӏыфынуми. Нтӏэ, Истамбыл къалэм, Баяр Сетым. Зэ, зэ, зэ къэдаӏуэ, уэлей зыгуэрэ къыкъуэкӏам. Murat Kabardokov'a bir teklifte bulunmak istiyoruz жи. Çerkes müziklerini İstanbul'un en büyük salonlarında senfonik olarak tüm dünya insanlarına dinletmek istiyoruz. Birlikte nasıl yol alabiliriz? Meh, tamam. Черкес культурэ унэ. Черкес культурэ унэ жери хасэ гуэрэ щыӏэщ. Зыкъыпхуагъазэ. Адыгэ макъамэхэр Истамбылым дэт нэхъ нэхъ зал нэхъ симфоник зал нэхъ ин дыдэм щедгъэкӏуэкӏыу дуней псом зыхедгъэхыуэ зэдгъэпэщыну зыгуэрэ дыхуейщи, зэгъусэу сыт хуэдэ гъуэгу дытеувэн, дауэ дыздэлэжьэн жари къатх. Ну, сыт сэ абы схужыӏэнур? Фейсбуккӏэ дызэпсалъэ хъунущ. Ар лэжьыгъэшхуэщ, ауэ лэжьыгъэ тхузэфӏэкӏынщ. Псоми, псоми Черкес культур сщӏэкъым черкес культурэ сыт яхузэфӏэкӏыр, ауэ сэ си фӏэщ мэхъу ди адыгэ культурэ дуней псом зэрыцӏыхуфынур, зэрыфӏэфӏынур. Ben başaracağımıza inanıyorum. Çerkez Kültür Evi'nin gücü katkısı ne olur bilmiyorum ama iletişim sorunu yok. Facebook'tan her şekilde görüşebiliriz. Birlikte güç birliği yapılırsa her şey başarılır der. Баяр мыр сэ сыноупщӏынщ. Налшык щыпсэу ди къуэш. Мыбы уемыупщӏми хъун, мыбы щхьэ и щхьэр умыгъэуз хьэщӏэм, сэ къыбжызоӏэ. Нэгъуэщӏ усэмкӏэ, нэгъуэщӏ упщӏэмкӏэ къат. Гузэващ. Дауэ жыпӏа? Цӏыхур, цӏыху къыдэплъыр нэхъыбэ хъуауэ, нэхъ упщӏэхэр нэхъыбэ хъуауэ ара къызгурыӏуакъым. Ауэ зыгуэрэ къихьэри упщӏэ къыдитати, ара сэ сигу иримыхьар амыхъункӏэ, цӏыхухэр куэд хъукӏэ си гуапэщ. А, зы упщӏэ иджыри адыгэбзэкӏэ сыкъеджэн фыхуейуэ щытым. Упщӏэхэр къокӏуэ, Мурат. Özlem Мис еупщӏащ. слъэгъуа зы упщӏэ. Зэ, Левент. Сыкъеджэн. Къеджэ, кхъыӏэ. Адыгэ уэрэдыжьхэм щыщу Уэзы Мурат и уэрэдыр зигъэзэщӏауэ седэӏуат. Пасэрей адыгэ уэрэдыжьхэм щыщу нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ хъун, нэгъуэщӏ макъамэхэр зигъэзэщӏыну гугъэ иӏэ. А, ыхьы, тӏэкӏу къутауэ тхати. Нтӏэ, Уэзы Мурат нэмыщӏ иджыри мис а Истамбылакӏуэ згъэзэщӏащ, къафэ жыхуэсӏар. Итӏанэ, ну, уэрэд зыбжанэ згъэзэщӏащ, итӏанэ мис мы тхылъ жыхуэсӏар фщӏэжтэӏэ? Урысыбзэкӏэ зэрытетыр. Мыр иджы тӏощӏрэ и пьесэ мэхъу, ари псори адыгэм, е адыгэм тещӏыхьа, сэ езым стхыжауэ, адыгэ макъамэм ещхьу хуэзэу апхуэдэу стхыжауэ аращи, куэд сиӏэщ, куэд сиӏэщ. Зэпымычу ар стхыну си гугъэкъым, сэ сыкомпозиторщи, сэ езым си макъамэхэри стхыну си гугъэщ. Ар упщӏэм и жэуапра. Баяр Истамбыл къалэм Özlem еупщӏащ. Сеген, тӏэкӏу цӏыкӏуу итхаси, хьэрфхэр цӏыкӏуи зыгуэркӏэ уемыджэфмэ, сэ тыркубзэр седжэнси, уэри ухуейм адыгэбзэр жыпӏэнщ. Diasporada yaşatılmaya çalışan, çalışılan ve üretilen müzik hakkında düşünceleri nedir? Müzikle ilgilenen diaspora gençliğine özellikle enstrüman ve içerik konusunda önerileri nedir? Нтӏэ, хэхэсым щыпсэу адыгэхэм макъамэм теухуауэ я лэжьыгъэм щхьэ сыт жыпӏэфын, нетӏэ дыноупщӏат абы ещхь упщӏэ гуэр, ауэ псалъэм папщӏэ хэхэсуэ макъамэм, музыкэм елэжь щӏалэгъуалэм пшынэ лъэныкъуэкӏэ е макъамэм и купщӏэ лъэныкъуэкӏэ сыт хуэдэу сыт яжепӏэфын, гъуазэ яхуэхъунуэ, гъуэгу ягъуэтынуэ сыт яжепӏэфын, жари зы упщӏэ щыӏэщ. Пэжыр жысӏэнщи, зэхэсхакъым. Цӏэхэр схужыӏэнукъым. Мыпхуэдэу щӏэныгъэшхуэ сиӏэу зыри схужыӏэнукъым, ауэ сыт умыщӏэми культурэмкӏэ, музыкэмкӏэ умышынэу пщӏэн хуейуэ ара? Ара схужыӏэнур сэ. Зым щхьэкӏи мыр зыгуэрым ещхь жыпӏэну е мыр мыр адыгэм пыщӏакъым жыпӏэу апхуэдэуи пщӏы хъунукъым. Чайковскэм и симфоние етх, симфоние ар Европэм къыщыдэкӏауэра, ауэ Чайковскэ е Рахманинов жыпӏа урыс музыкэщ. Апхуэдэ дыдэу узэрыадыгэр къыбощӏэ. Сэ Чайковскэм зезгъэщхьыну араӏым, ауэ сэ адыгэ макъамэ сымытхыу щытмэ, сэ си макъамэ стхымэ, ар зэрыадыгэр зыхыбох. Нэхъыбэм ар зыхыбох. Кино сымытхыу щытмэ. Япэрауэ, мис апхуэдэ дэнэ ущымыӏэми, узыфӏэфӏыра пщӏыныр. Хэт зыгуэр къыпхуейуэ щытмэ, ар пщӏыуэ щытмэ, къыпхуейр пщӏыуэ щытмэ, ар нэгъуэщӏ уэ узыхуейр пщӏыжу щытмэ, мис сэ си дежкӏэ сэ сызыхуейр сщӏыжыну сфӏэфӏщи, иджы зыгуэрым си чэнджэщ жесӏэну щытмэ, ара узыхуейр щӏэ жысӏэну ара. Хамэм Левент къыпхуейр чевиrecek. пщӏэну сэ си дежкӏэ сщӏэкъым. Сфӏэфӏкъым. Sen yakalayabildiğin kadar çevirirsen sevinirim Bayar. Ses kopuk kopuk geldi. Özlem'in sorusuna anladığım cevabı vermeye çalışayım. Nerede yaşarsan yaşa, sevdiğin işi korkmadan yapmak lazım. Yani üstüne üstüne gitmek lazım. İnsan olarak işte şu şu şunu yapsın, bunu yapsın diyecek kadar birikim olmadığını söylüyor. Ama kesinlikle başladığın işi en iyi şekilde yapmaya, korkmadan cesurca üstüne gitmeye gitmek lazım şeklinde cevapladı. Нтӏэ, Баяр, ди лъэпкъыхэр соплъри ӏуэхуфӏ куэд кърихащ, сэлам гуапэ жаӏащ, ятхащи, сэ слъэгъуам хуэдизкӏэ я упщӏэхэр мыхуэдиз, Баяр. Ухуейм ди хьэщӏэр мы нэтыным еплъам, елъытауэ, хуэзэуэ жиӏэнухэр къэнамэ, зыгуэрхэр иджыри жиӏэну хуеймэ, хуэдгъазэмэ дауэ хъуну? Нтӏэ, уэлей игъуэм. Макъамэкӏэ бгъэбыдэжынущ си гугъэмкӏэ. Иужьрей макъамэр хьэзырмэ, кӏэух псалъэ жыхуаӏэм хуэдэуэ Мурат хьэщӏэм псалъэ псалъэкӏэ захуигъазэмэ, дгъэбыдэжынщ Тхьэм жиӏэм. Зэрыжыфӏамкӏэ, си дежкӏэ сытри зэрыбухыну макъамэкӏэ нэхъ дахэщи, макъамэкӏэ дыухынщ, ауэ Тхьэм фигъэпсэу сыкъызэревгъэблэгъари, дызэрызэпсэлъари, икӏи дунейр иджыпсту нэхъ цӏыкӏу хъуащи, мыпхуэдэу дызопсэлъэф, дапщэ километри, километрищэ фиӏэ, хьэмэ дапщэ, сытми ара, жыжьэщ фыздэщыӏэр араӏэ, сэри жыжьэ сыщыӏэ, сэри иджыпсту хэкум сыщыӏэкъым. Фэри, ну, фэ, фэ фи хэкущӏэщ, ауэ фэри хэку дыдэми фыщыӏэкъыми, мыпхуэдэу дызопсэлъэф, мыпхуэдэу макъамэми дызопсэлъэф, музыкэм дытепсэлъыхьащ, ди культурэм дытепсэлъыхьащи, ар фӏыщ. Икӏи адыгэбзэкӏэ дыпсэлъащ. Къутами, мыкъутами адыгэбзэкӏэ дыпсэлъащ. Ныкъуэдыкъуэми жыхуэпӏэщ дэ ди адыгэбзэм папщӏэ, пэжщ. Сэ сысейри си адыгэбзэр фӏыуэ схужыӏэнукъым. Джэбрэил елъытауэ сэ си адыгэбзэр зырикӏщ. Джэбрэил хуэдэу зызгъэсэну сыхуейщ. Куэд мыщӏэу адыгэ диктант дуней псом ятхащи, дывгъэхъумэ ди адыгэ культурэр, ди адыгэ, ди адыгэбзэр, ди адыгэ хабзэр. Ара, адэкӏэ музыкэ пытщэжу щытмэ, нэхъ дахэ хъунущ. Тхьэразэ къыпхухъу, Тхьэм жиӏэ. Джэбрэил хуэдэ нэхъыжьыфӏым и адыгэбзэм хуэфэщэн адыгэ щӏалэ Тхьэм псори дищӏ. Ар хэщӏыныгъэшхуэу диӏэщ бзэр тщӏэжым фӏы дыдэуи. Щӏалэгъуалэри абы елэжьын, дэри абы хуэфэщэн Тхьэм дищӏ псори. Сэ къызбгъэдэкӏыу упсэу бжызоӏэ, Тхьэм уигъэузыншэ, нэхъыфӏкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Левент. Баяр псалъэр сэ къызэптакӏэ сэри зыгуэрхэр хэслъхьэну сыхуейщ. Япэкӏыжэ Мурат, мы нэтыным ипэ дызэпсалъэм дей, дызэрыпсэлъэм дей, сэ псори занщӏэу жесӏат си лъэпкъыхэр. Сэ сыаматёр, сыаматёрщ, ауэ мыпхуэдэ лэжьыгъэхэм яужь ситыр зыгуэрщ. Ниги плъэгъуа къыщӏэкӏынщ нэтынхэми, зэхэпха къыщӏэкӏынщ си бзэри ныкъуэдыкъуэщ, апхуэдэ лъэщу, дахэу, хъунум хуэдизкӏэ сыпсэлъэфым си бзэр. Ауэ схузэфӏэкӏыфым хуэдиз. Мыхъумэ зыри хъум хуэдэ жаӏэм хуэдэ, мыпхуэдэ нэтынхэм яужь ситси, уеблагъэмэ си гуапэщ жезӏати, уэри, уэлэхьи дэри ди гуапэм жыпӏас, мис уэри мы нэтыным ныги ухэтащи, абы елъытауэ тхьэразы пхухъу жызоӏэ. Тхьэм жиӏэм Истамбыл, Анкара сытми Тыркум концертхэри къэхъунси, ахэми дыхэтынс, ахэри тесхынс, ахэр утыку ислъхьэнс жызоӏэ. Гурэ псэкӏэ тхьэразы пхухъу жызоӏэ, Мурат. Уи уэ хуэдэу ди лъэпкъыу хэтми, и хъыбарыр зэхэтхмэ, и лэжьыгъэ дахэхэр зэхэтхмэ, дэ дыщӏа хуэдэ, сэ си къуэш ищӏа хуэдэ сэ сыщогуфӏыкӏри, тхьэразы пхухъу жызоӏэ. Упсэу. Псэу. Баяр уэри тхьэразы пхухъу, гугъу уезгъэхьащ, иджыри ухьэщӏэщ. Махуищ блэкӏакъым, махуищкӏэ ухьэщӏэщ хабзэм техуэр аращ, ауэ уэри укъыддэӏэпыкъуа хъуащ, абы елъытауэ тхьэразы пхухъу. Değerli konuğumuza ve Bayar'a katılımları ve bizlere konuk oldukları, Bayar'a da yardımcı olduğundan dolayı teşekkürlerimi ilettikten sonra ilettim. Murat иухпэм дей макъамэ дедауэ ди программэр диухэнс арамэ. Аращ. Мы нэтыным еплъам псоми сэлам гуапэ сыкъызох. Ди мащӏэри куэду фыбж. Къакӏуэ тхьэмахуэм Тхьэм жиӏэм Америкэм дынэблэгъэнурэ Америкэм ди къуэш и цӏэр жезӏэным тӏэкӏу реклам ирехъу иужькӏэ ди лъэпкъыу ди ныбжьэгъумкӏэ дыуэршэрынущ Америкэм щекӏуэкӏ ӏуэхухэм теухуауэ, адрей Америкэм щыпсэу ди лъэпкъыухэм теухуауэ Америкэ дыкӏуэнрэ ахэмкӏэ дыуэршэрынущ. Аращ. Зыгуэр ятхат ар седжэну. Аращ, фи пщыхьэщхьэр фӏы ухъу, псоми гурэ псэкӏэ сэлам гуапэ фыкъызох. Узыншэу фыщытхэ. Узыншэу.